Herri, við erum að taka hérna sætlönds í komplettstöðu hérna með lóði fyrir framann. Við teljum þetta þannig að við erum að fara niður og hálfa leið upp, niður og alveg. Við teljum það sem eitt reps. Þannig að við erum að taka þetta hérna. Þið getið haldið lóðinu annarkvort hérna eða upp á endan eða þess vegna verið með kettlebellu. En til að stilla okkur af, til að finna góða stöðu til að starta, þá höfum við axlabil hérna á milli, þau eru bara niður í venjulega hnébeinsstöðu til að byrja með og réttum úr fætinum, þá er staðan nokkuð góð. Þannig að staðan hérna á fætinu sem er bógin, að við séum með svona bara eðlilega hnébeinsstöðu þar. Rassin aftur, þungin í gegnum hælinn, kassin upp, þannig að ég er að taka þetta hérna. Þannig að við tökum hérna, niður, hálfa leið upp, niður og rétt alveg upp. Nema þegar við förum alveg upp á réttu úr fótunum, við læsum ekki hnjánum og við spennum rassinn en pressum ekki með almenna neitt fram.